a drymiau Charli Britton. Charli Britton. Mab I siopwr o Treganna Caerdydd oedd Charli, i gefndir yn wahanol i'r rhan fwyaf ohono ni felly, ac ysgol Rhydfelen, lle ymunodd o a'i grŵp cynta. Wrth gwrs yn benna, dwi'n meddwl, i'r rhan fwyaf o bobl, drymar Edward H oedd o. Oedd o'n un o'r grŵp arbennig na nath draws newid byd roc Cymraeg a dangos bod grŵp Cymraeg yn gallu bod yn boblogaidd iawn ac yn ddeniadol i genhedlaeth o bobl ifanc. Oedden ni ferch ysgol ar y pryd, ond y grwpiau o'n ni yn gwrando yn nhw oedd pethau fel Led Zepp, John Bonham de. Ac yn sydyn iawn, mi ddoth Charli Britton ar y sîn. Ac oedden ni'n meddwl, mae hwn drymio mewn band Cymraeg. Ac o'n i'n gwirioni anyn nhw gan bod fi'n byw yn y Bala ar y pryd. O'n i'n gallu mynd I Gorwen yn hawdd iawn iawn. Pam ti 'di dod 'ma? I weld y grŵp gorau yn Cymru. Gwestiwn Led Zepp yn y pawb yn y byd. Pan ar un I ddechrau Edward H yn 73, dwi'n meddwl, bron I hanner canrif yn ôl. Nathon ni glicio o'r cychwyn a oedd yr chemistry, os mae dyna'r gair, yn gweithio'n wych. Byddwn ni gyd yn cael amser da, lot o hwyl, a mwynhau perfformio a mwynhau recordio. Yn y grŵp? O, Charli. O, dwi'n meddwl lot. Bys ti tu ôl y grŵp mae I gyd. Fi dechreuodd e. Nes I draws Charli gynta pan oedd yn grŵp I Hergest yn recordio'i record gynta. A fe fynon ni fel grŵp bod ni'n cael bobl o'n i'n nabod. A Charli oedd y drwmwr. A dyna tro cynta fi'n credu iddo fe recordio'i sain. Ac ers hynny, wrth gwrs, ath ymlaen I recordio gyda canoedd o bobl. Clywed ddoe bod o wedi bod yn perfformio efo dros 100 o artistiaid yn studio sain yn unig. Amlwg oedd o'n drymiwr oedd pobl yn falch iawn o gyd chwarae efo fo'n. Mae wedi bod yn allweddol i'r byd roc Cymraeg fel aelod o sawl band, oedd yn aelod o band unau ers 1988. Fel hyfforddwr drymiau I sawl to o drymwyr ifanc yn Gaernarfon yn ysgol William Matthias. Ac wrth gwrs fel dyluniwr, mi roedd o'n bwysig I sain ac I fflach ac I sawl label annibynnol yn dyluniwr da, cydwybodol, dibynadwy. Pan o'n i'n gyfarwyddwr artistig yn Canolfan Gerdd William Matthias, oeddwn ni 'di gobeithio fysa fo'n dod fel tiwtor a mi ddoth. Ac oedd y plant yn gwirioni arno fo, achos oedd o mor garedig efo nhw, ond oedd o'n ysbrydoli nhw, ti'n gwybod, yr un pryd ynde. Oedd e'n annwyl, a mae'r gair yna cael ei orddefnyddio, ond oedd e'n cael maddeiant am bob dim. Fydde fe wastad yn hwyr, fydde fe wastad yn mynd ar goll, a fydde fe wastad yn cael get away. Oedd na ddireidi'n perthyn I Charli. Charli Britton typical stopper on rhyw fenyw flat tire. And I go, what's the trouble? I've got flat tire. You're all right, it's only flat on the bottom. Bydd Charli'n cael ei gofio fel cerddor amrywiol, dawnus, hyblyg, ond bydd o'n cael ei gofio hefyd fel y dyn annwyl tu hwnt, yn llawn hiwmor ac yn llawn artistry. Cofio yn annwyl iawn fel ffrind, wrth gwrs, cyfaill agos, golled ofnadwy eriola. Just dyddiau da, dros y blynyddoedd ar lwyfan mewn studio, ac dros cwbl o beints hefyd, byddwn ni cael dipyn o hwyl. Byddwn ni'n ei gofio fe fel dyn annwyl, direidus, ac digon o hwyl, ond hefyd yr oedd yna ddyfnder yno.